oporombo'ekuaa hag̃ua. Lo mísmo ojapo Jehová. Oheja Satanáspe ohechauka mba'éichapa ogovernáta yvyporakuérape. He'i, bueno, nde ere erekoha peteĩ alternativa de gobierno, algo iporãvéva, bueno, egoverna. Ha ohecha avei yvyporakuéra oñogoverna Satanás poguýpe. Petantea otra forma de gobierno. Ko'ág̃a ikatu ñaporandu, Javy'a ha jaiko porãve piko ñañemomombyrýrõ Ñandejáragui? Ajépa ke no. Yvyporakuéra goviérno ningo ojopy ha ombosufri la héntepe. Peteĩ ñemañaha 2013 pegua, primero de septiembre, página 4-pe he'i, Ymaite guive oĩ diktadór ipyahatáva umi héntendi ha ombohasa asyetereíva chupekuéra. Péro oĩ avei umi governánte ipyaporãva ha osolusionaséva umi provléma oĩva hetãme. Upéicharamo jepe, amo ipahápe ndaikatúi ojapo mba'eve, oĩgui igoviérnope heta opu'ãva hese omandaségui avei. La tan común oposición, ajépa ke siémpre oĩ, entéro goviérnope. Por otro lado, he'ive la revista, heta governánte katu omoenyhẽ ivolsíllonte ha péicha operhudika hetãme. Peteĩ polítiko Estados Unidosgua hérava Henry Kissinger he'i, Umi goviérno heta mba'éma ohupytyse, péro oñeha'ãmba rei hikuái. Mba'evénte nosẽporãi chupekuéra. Así que jahecha, no, la conclusión de peteĩ polítiko. Ha'e he'i, oñeha'ãmba rei, mba'evénte nosẽporãi chupekuéra, ndaha'éi la solución. Péro oĩ avei hetave provléma térã hetave mba'e oguerúva ñandéve sufrimiénto, ndaha'éi sólamente umi goviérno. Jahecha ke oĩ ojedrogáva, ika'úva, ika'úva, ohugáva plátare, hekoky'áva, por ehémplo. Umi persóna ivuénova jepe sapy'ánte ho'a ko'ã mba'épe ha upéva káusare ombohasa asy ifamíliape ha iñamigokuérape. Péicharõ jepe, Jehová oikuaa pe sufrimiénto jahasáva káda uno, ha opromete ko'ẽrõite oipe'apataha. Nemandu'ápa Habacuc ehémplore? Ja'éma haguéicha ko conferencia ñepyrũme ha'e ojeplagia Jehovápe nontendéi rupi mba'érepa oheja osegi oiko pe sufrimiénto. Jahechami mba'éichapa Jehová okontesta chupe, ombopy'aguapy hag̃uáicha Habacúcpe. Jarrepasami Habacuc, ko'ág̃a pe capítulo 2, pe versículo 3. Habacuc 2:3. Jehová he'i Habacúcpe, Pe visión oñekumplíta ág̃a pe tiémpo ojedesidiva'ekuépe oikotaha. Ha pya'e oguahẽta pe tiémpo oñekumpli hag̃ua. Katuete oikóta upéva. Ahaetéramo jepe otardáva, esegínte eharõ, pórke katuete oñekumplíta. Ni mba'evéicharõ ndotardamo'ãi. Sí, Jehová he'i porã Habacúcpe, otardáramo pe fin, eharõnte Habacuc. Ág̃a, hi'órape, ha katuete oguahẽta. Ñandejára ohechauka chupe omoĩmaha peteĩ tiémpo, peteĩ día, peteĩ óra, oipe'apa hag̃ua umi inhustísia ha sufrimiénto oikóva. Ajépa ñanembopy'aguapy, ñanembovy'aite jaikuaávo ko'ẽrõitéma opataha pe sufrimiénto? Jaiporumína ñane imaginación por un instante ha jahechami pe última imagen. Ha japurahéi haguéicha pe canción-pe, no? Ñañeimaginami ñaĩmaha pe mundo pyahúpe. Cha reikóma peteĩ mundo ndaiporihápe hénte aña, guerra, mba'asy, yvyryrýi, tormenta atã ha umichagua problema. Káda día aneko'ẽ trankílo porã ha ani nderejepy'apýi ofaltárõ guarã ndéve mba'eve. Ni si oĩtapa hústo peteĩ pandémia ha umichagua provléma. Enterove umi hénte ojoayhu ha reikuaa porã upe negovernáva ndojapomo'ãiha mba'eve ikatúva ndeperhudika, síno ke opensa rreálmente nderehe. Sí, jaikuaa ningo ke ndaipóri yvypóra ikatúva opromete ñandéve ko mba'e ha okumpli, pórke opromete sí ke opromete. Káda kampañarã opromete hikuái, péro ndaikatumo'ãi okumpli. Péro Jehová sí, oprometéma ñandéve ko mba'e ha irreál upe promésa, oñekumplíta. Gracias por la imagen. Jarrepasami upévare la Jehová he'íva ñandéve Jeremías 29, 11 ha 12-pe. Jeremías 29, 11 ha 12. Oñe'ẽvo ñande futúrore la Jehová opensáva ñandéve guarã, he'i ko téxto. Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndaguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperánsa ha penerarõta heta mba'e porã. Ha peẽ pecherenóita, pejúta ha peñembo'éta chéve ha che pohendúta. Jehová oipota jaiko vy'ápe, trankílo. Ha'e ojapo ko yvy ha opa mba'e oĩva pype ñanderayhúgui. Upévare he'i ápe ke jarekotaha peteĩ rrelasión iporãitéva hendive, de amista, kómo un padre con su hijo. Ñaikotevẽta álgo ha Jehová oĩtama upépe ñandéve guarã, ñanepytyvõ hag̃uáicha. Nombofaltamo'ãi ñandéve mba'eve. Péro algúno osegi oñeporandu, Bueno, iporãite la esperánsa, iporãite upe futúro, péro mba'érepa otarda tánto tiémpo okambia hag̃ua la situasión? Tánto otardámante va'erã? Pórke en rrealida Jehová ipasiénsia ko'ag̃aite peve. Jarrepasami upéva en Segunda de Pedro 3:9. Segunda de Pedro 3:9. Upe moméntope ja pe apóstol Pedro oexplikáma upe idéa. He'i Jehová ndotardái hína okumpli hag̃ua ipromésa umi hénte opensaháicha. Ha'e ipasiénsia penderehe, pórke ndoipotái avave oñehundi, síno oipota enterove oñarrepenti. Si, ápe he'iháicha, Jehová naimbeguéi okumpli hag̃ua ipromésa, síno ipasiénsia yvyporakuérandi. Ome'ẽ tiémpo enterovetépe omboasy hag̃ua hembiapo vaikue ha ojapo hag̃ua umi kámbio oñekotevẽva. A vése otarda hetaite tiémpo la hénte okambia hag̃uáicha, ajépa áñore. Upéicha umi hénte ipyaporãva ikatúta ojesalva. Péro iñinteresánte ke ápe apóstol Pedro he'i ha'e he'i ipasiénsia pende rehe. Osea, ikatu ñapensa ke avei Jehová ipasiénsia ñane ndive. Aunke oiménengo jajevautisáma, heta tiémpore jaservi Jehovápe, iguálmente Jehová ipasiénsia ñane ndive. Mba'érepa? Pórke avése jasegi jajapo kámbio, ajépa ermanokuéra, heta tiémpore. Jahecha algúna lája vai, algúna kósa ñandestiráva ha jasegi ñañeha'ã hese, ñakambia hag̃ua. Algunos hermanos, por ejemplo, bueno, oñemosẽ congregación-gui, ojapo va'erã cambio. Ojapo umi cambio, ha incluso pandemia-pe ou jey Jehovápe. Otro inactivo, por diferentes circunstancias. Ikangy en algún momento hikuái espiritualmente ha oheja Jehovápe. Mba'épa oiko? Bueno, Jehová ome'ẽ tiempo chupekuéra, ou jey hag̃ua iñorganización-pe. Así que qué lindo, Jehová oreko en cuenta entero circunstancias, oipota umi ipyaporãva realmente ojesalva. Upévare, ermanokuéra, Jehová opromete ñandéve peteĩ tekove iporãvétava amo futúrope, múndo pyahúpe. Péicha oñekumplipaitéta pe visión oreko va'ekue apóstol Juan múndo pyahúre. Apocalipsis 21:4-pe he'i, Múndo pyahúpe ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñembyasýva, hasẽva ni hasýva. He'i umi mba'e ymaguare opáma, opytátama tesaráipe. Péro mba'éichapa oikóta upéva? Bueno, jarrepasami Apocalipsis, péro capítulo 22. Pe último capítulo de la Biblia, Apocalipsis 22, umi versículo 1 ha 2. Omyesakãva ñandéve mba'éichapa oikóta ko'ã cambio mundo pyahúpe. He'i ha pe ángel ohechauka chéve peteĩ rrío orekóva y oporomoingovéva. Pe rrío hesakã asy peteĩ cristal hesakãháicha, ha osyry Ñandejára ha pe Ovechara'y trónogui. Pe rrío oguejy ohóvo pe calle principal mbytére oĩva pe ciudápe, ha pe rrío kóstape mokõive ládo oĩ yvyramáta oporomoingovéva hi'áva doce vése káda áño, upéva he'ise hi'aha una ves al mes. Ha umi yvyramáta rogue omonguera umi tetãnguérape. Sí, la Biblia he'i múndo pyahúpe oĩtaha peteĩ y oporomoingovéva. Mba'épa orrepresenta upe rrío? Entéro umi mba'e Jehová ome'ẽtava ñandéve jaikove hag̃ua pára siémpre, umi provisión Ñandejára ome'ẽtava ñandéve. Umi apytépe oĩ la principal, Jesús sacrificio. Upévare Jesús ha umi ogovernátava hendive, umi 144 mil, oipurukuaáta upe sacrificio ojapo hag̃uáicha ñandehegui tapichakuéra iperféktova. Péicha Jehová omoatyrõ ha omongoviapáta ñandéve opa mba'e vai ojejapo va'ekue ñanderehe ko múndo añáme. Listo. Opáma el problema. Ya estamos de nuevo como al principio, Jehová oipota haguéicha ñepyrũme. Upévare ermanokuéra, ñaharõ aja upe ára, akóinte jajerovia va'erã Ñandejárare ha ñanepasiénsia va'erã ha'éicha. Jasegi jaaprovecha ko tiémpo jarekóva japredika hag̃ua al máximo. Alguno ojagarra pe precursorado regular ko pandémiape, ¿no es cierto? Ótro oaprovecha la oportunidad ojapo hag̃ua el precursorado auxiliar de continuo, o quizá pe precursorado auxiliar oúvo pe superintendente de circuito, umi campaña especial-pe. Bueno, jasegi ñañentrega, porque péicha ikatúta ñaipytyvõ la héntepe okambia hag̃ua ha oaprovecha ko esperanza Jehová oprometéva ñandéve. Upévare, jajepytaso Ñandejára Rréino ykére, ikatu hag̃uáicha jahupyty pe jeikove añeteguáva Jehová ome'ẽtava ñandéve rregáloramo. Upe tiémpope ermanokuéra, jaikotaha pe múndo pyahúpe javy'aiterei joáta, opáma haguére opa mba'e ko'ág̃a ñanembohasa asýva. Péicha, péicha agradece ndéve, hermano. Ahí está. Bueno, péicha jaagradece ndéve, hermano Damián, ko discurso iporãitévare ñanemokyre'ỹva. Agradeceterei ndéve. Ko'ág̃a ñaime invitado ya se disfruta de la siguiente parte de la reunión con el estudio de la Atalaya, oĩtava cargo ñane hermano Irreito Alviso. Muy bien. Bienvenido, queridos hermanos, nuevamente ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha ko ára pegua. Así que ñañepyrũ hag̃ua apropiadamente, poinvita ikatúramo japurahéita oñondivepa ñande purahéi ryru número 142. Ñañakãrama hatãkena ñane esperanza. Japurahéita hatã porã. Ko árape jaguereko ñahesa'ỹijo hag̃ua ñane ñemañaha, he'i ñañeme'ẽkena, ñaimékena seguro kóva ha'eha la verdad. Así que ipyenda hína Primera Tesalonicenses 5:21, he'i peñeha'ãkena Pehechákena siértopa hína entéro mba'e ha peñakãramahatãkena pe iporãvare. Así que ko'ápe jahecháta a través ko ñande estudio ko árapegua heta punto muy importante, upévare mba'érepa ñañe'ẽta, mávapa omoñe'ẽse ñande péva ko parte. Che Jacinto-pe jajeruréta ikatúramo. ¿Me escuchan, Rito? Ko'ág̃a sí, ko'ág̃a sí rohendu porã. Bueno, ko artículo-pe jahecháta pe ejemplo Jesús oheja Mba'éichapa umi disípulo ypykue osegi va'ekue iñehémplo? Avei jahecháta umi pruéva ohechaukáva ñande testígo de Jehová jasegiha avei upe ehémplo ko'ág̃a rupi ha jaadoraha Jehovápe ha'e oipotaháicha. Upeichaite Jacinto, muy bien. Porãiterei, así que jahecháta ko'ã mba'e entonces mba'éichapa ñande ko'ã tiempo jepe situación jahasáva ochukaháicha ñande ko'ápe, mba'éichapa ndajadorái umi ta'anga ha heta punto ohechukáta ñande ko'áre mba'e ko árape avei mba'érepa iñimportante. Ajépa. Ñañepyrũ hag̃ua entonces ñane hermano Gustavo Moreira omoñe'ẽta ñande los primeros párrafos. Ko'ág̃a rupi oĩ hetaiterei rrelihión he'íva ijehe kristianoha ha oadoraha Ñandejárape ha'e oipotaháicha. Ajeve ningo, ajeve voi ningo la hénte oñekonfundipa ha oñeporandu hikuái, Oĩne piko peteĩ rrelihión verdadérante térãpa Ñandejára oasepta enterove rrelihión? Ha mba'épa ikatu ja'e ñandejehe? Ñandépa ñaime segúro ñambo'eha la verda? Jagueroviápa ñande py'aite guive ñande testígo de Jehová jadoraha hína Jehovápe ha oipotaháicha? Jahecháta unas kuánta pruéva ñandepytyvõtava ñaime hag̃ua segúro kóva ha'eha la verda. Mba'érepa heta hénte oñekonfundipa? Sí, hermana Justina. Rito, porque heta religión oĩ he'íva ijehe oadora Ñandejárape ha'e outaháicha ha upévare la gente muchas veces oñekonfundi porque heta oĩ oñeporandúva upévare oĩne piko peteĩ religión verdadero térãpa Ñandejára oacepta enterove religión ha mba'épa ikatu ja'e ñandejehe. Ñandépa ñaime seguro ñambo'e hag̃ua la verdad? Jagueroviáva ñane py'aite guive ñande testigo de Jehová jaadoraháina Jehovápe ha ha'e oipotaháicha. Pévare la gente heta heta veces oñekonfundi porque la religionkuéra oadora ha'ekuéra oadoraseháicha Ñandejárape ha oñekonfundipa hikuái. Upeichaite, Justina. Muy bien. Sí, hermano Waldo. Añetehápe péa normalmente ñahendu pe predicación-pe umi héntegui, porque oĩ peteĩ ñe'ẽ he'íva la Biblia peteĩnte ha upévare la gente oñeconfundi porque heta religión he'i oadoraha Ñandejárape. Entonces, upévare pe porandu iñimportante umi gente avei ojapo oĩnima peteĩ religión verdadera. Ha upévare ñande pe último porandu iñimportante ñaĩva seguro de que kóva ha'eha la verdad ha péva ñamog̃uahẽ umi gente korasõme. Upeichaite Osvaldo, muy bien. Jahechamíta entonces mba'éichapa el apóstol Pablo oĩ va'ekue seguro. Ñamoñe'ẽta pe párrafo 2, por favor. Apóstol Pablo oĩ va'ekue seguro umi mba'e ogueroviáva ha'eha la verda. Ha'e ningo oĩ va'ekue seguro, ndaha'éi ogustáguinte chupe umi mba'e ogueroviáva, síno oestudia porã rupi Ñandejára Ñe'ẽ. Ha'e oguerovia va'ekue entéro mba'e oúva Ñandejára Ñe'ẽ ouha Ñandejáragui. Mba'épa Pablo oaprende oestudiávo Ñandejára Ñe'ẽ? Upépe ha'e otopa umi pruéva ohechaukáva ohechauka porãitereíva Jesús ha'eha pe Mesías oñepromete va'ekue. Umi líder rrelihióso judío katu odesidi nopenamo'ãiha ko'ã pruévare. Ha'ekuéra hovamokõi ha ojapo umi mba'e Jehovápe ndogustáiva, he'íramo jepe hikuái orrespetaha Ñandejárape. Péro Pablo ndojoguaiete voi ko'ã kuimba'épe. Ha'e ndoikói oiporavo mba'e pártepa ogueroviáta Ñandejára Ñe'ẽgui ha mba'e pártepa nahániri. Ha'e oĩ va'ekue dispuésto ombo'e ha ojapóvo enteroite mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Primera de Tesalonicense 1, 5, mávapa omoñe'ẽta ñandéve Silvia Rivero de Ismael. Ore roikuaakárõ guare peẽme umi notísia porã ndorojapói upéva ore ñe'ẽ rupivénte, síno orepytyvõ rupi pe espíritu sánto. Ore roĩ va'ekue segúro siertoha upe roikuaauka va'ekue peẽme. Ha ore mensáhe tuichaiterei penepytyvõ hague. Ha peẽ peikuaa porã umi mba'e rojapo va'ekue penderehehápe. Muy bien, gracias hermana Silvia iporãiterei nde lectura. Porandu he'i mba'érepa el apóstol Pablo oĩ va'ekue seguro umi mba'e ogueroviáva ha'eha la verdad. Familia Ramírez. Al estudiar profundo la palabra de Dios, el apóstol Pablo estaba totalmente convencido de que lo que creía era verdad. Upeichaite, Sole, muy bien. Así, ahí, Arnaldo. Gracias, Rito. Ha péva achuka peteĩ porãiterei achegustaiterei ajépa ahí he'i que Pablo ajépa ostudia porã, ostudia porã la Ñandejára ñe'ẽ ha oaprende oaprende heta mba'e ha una de las cosas más importantes ajépa oĩ convencido ha'e que la Jesucristo ha'eha pe Mesías ajépa oñepromete va'ekue ha upéva ha'e ologra ostudia porã rupi la Ñandejára ñe'ẽ. Ha ñande upéicha avei ajépa jaestudia porã ha oiko ñandehegui testigo de Jehová ja ndaha'éi ñañeemociona reínte sino jatopa hetaiterei prueba ajépa. Upeichaite, Arnaldo. Muy bien. Sí, la familia González, por favor. Claro, y Pablo oexplica porã según Hechos 20, 27, ha pe he'i que che ningo aikuaauka peẽme Ñandejára rembipota añomyĩre pendehegui mba'eve, ¿no? Así que evidentemente Pablo estaba dispuesto ombo'e ha ojapóvo enteroite mba'e oĩva Ñandejára ñe'ẽme. Upeichaite, Fernando. Muy bien, muy bien. Upévare iporãiterei la he'íva upépe que ndoikói oiporavo mba'e pártepa, ajépa ogueroviáta, no? Muy bien, upeichaite. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 3, por favor. Oĩ umi opensáva pe rrelihión verdadéra ombohovái va'erãha ñandéve entéro umi pregúnta jarekóva. Umíva apytépe umi mba'e ndajatopáiva la Bíbliape jepe. Péro, iporãpa ñapensa upéicha? Jahechamína Pablo ehémplo. Ha'e he'i va'ekue umi kristiánope, Pehechákena siértopa hína entéro mba'e. Péro orrekonose avei oĩha heta mba'e ha'e nontendéiva. Ha'e oeskrivi va'ekue, Ñande niko ndajaikuaái entéro mba'e. Ha he'ive, Jahecha vai vaínte ku ñamañarõguáicha peteĩ espého de metálpe. Ñandéicha avei, Pablo nontendéi va'ekue opaite mba'e, péro si ontende va'ekue umi mba'e iñimportantevéva Jehovágui. Ha upéva ovaléma chupe g̃uarã oĩ hag̃ua segúro umi mba'e ogueroviáva ha'eha la verda. Oñembohovái va'erãpa ñandéve entéro umi pregúnta jarekóva ñaime hag̃ua segúro kóva ha'eha la verda? A ver si hermana Alviso. No necesariamente. Peteĩ ejemplo de Pablo, no? Ha'e he'i que umi cristiano-pe en 1 Tesalonicenses 5:21 he'i que pehechákena cierto-pa hína entéro mba'e. Péro ha'e orrekonose avei oiha heta mba'e ha'e nontendéiva. Péro Pablo si ontende va'ekue umi mba'e iñimportantevéva Jehovágui. Ovaléma chupe guarã oĩ hag̃ua segúro umi mba'e ogueroviáva ha'eha la verda. Upeichaite, muy bien, porãiterei avei ne comentario. Así que, sí, Ismael. Allá ñekomentáma haguéicha iporãiteve apóstol Pablo ajéva upe Primera Tesalonicenses 5:22 ohechauka porã ñande ke he'i peñakãrama hatãkena pe iporãvare. Ha upéva ontendeka ñande ke ndaifáltai ja apóstol Pablo he'i jaikuaapaite o ndajaikuaaporãi, lo más seguro hína ñande, ñaĩa seguro que Jehová oipota jaadora chupe fielmente ajépa. Upéva la iñimportanteva, upévare upe opáro opakuete ikatu jarepete jey ajépa. He'i, pero si ontende va'ekue umi mba'e iñimportantevéva Jehovágui ha upéva ovaléma chupe g̃uarã, oĩ hag̃ua seguro umi mba'e ha ogueroviáva ha'eha la verdad. Upeichaite, Muy bien, hermano Humberto. Ha iñinteresanteiterei añetehápe pe rekuádro omyesakãva ñandéve he'i núnka ndaikatumo'ãi jaikuaapa Jehová rembiapokue ni umi mba'e ha'e opensáva. Ápe jareko base bíblica ñaikuave'ẽ hag̃ua cualquier tapichápe mba'éichapa nde'iséi la jareko haguére la verdad jaikuaapa ha opa mba'e, pórke ndaikatúi ndoikemo'ãi ñane akãpe. Salmos 45 he'i tenonderã de que Ñandejára avave ndaikatúi oñekompara nderehe, ha ohechaka ñandéve kóa ko texto hína de que umi mba'e ha'e ojapo va'ekue ñande yvypóra ndaikatumo'ãi ñantendepa. Upeichaite, Humberto. Muy bien, sí, hermana Belén. Claro, y siguiendo el comentario de Humberto, umi mba'e ja jaikuaáma chugui ovaletereíma ñandéve guarã jajerovia mbarete hagua hese, he'ihaguéicha el recuadro, no? Ha chegustaiterei pe texto oĩva Romanos 11:33, que ha'e iñarandueterei, ha ñande ndaikatúi jaikuaapa umi mba'e ha'e odesidíva ha umi mba'e ha'e ojapóva, pero lo que ya conocemos de él, ya nos basta para confiar en él. Upeichaite, Belén. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, excelente. Así que jahechamiméta el párrafo 4 omyesakãve ñandéve mba'éichapa ñaĩ seguro ñande avei. Mba'épa ikatu jajapo ñaime hag̃ua seguro kóva ha'eha la verdad? Upearã ikatu ñakompara mba'éichapa Jesús oadora va'ekue Jehovápe ha mba'éichapa ñande testígo de Jehová jaadora hína chupe ko'ág̃a rupi. Ko artíkulope jahecháta umi kristiáno tee peteĩha ndoadorái va'erãha umi ta'anga. Mokõiha, orrespeta va'erãha Jehová réra. Mbohapyha, ohayhu va'erãha umi enseñánsa verdadéra ha irundyha ojoayhu va'erãha ipy'aite guive. Mba'éichapa ikatu ñaime seguro kóva ha'eha la verdad? Si la familia Ríos. Bueno, ha he'iháicha ko párrafo aja upevarã ikatu ñakompara mba'éichapa Jesús oadora va'ekue Jehovápe ha mba'éichapa ñande testígo Jehová jaadora hína chupe ko'ág̃a. Upeichaite, Rafael, muy bien. Upévare pe segundo, la parte B, ha mba'épa jahecháta ko artículo-pe. Hermana Magdalena. Ko artículo-pe jahecháta umi cristiano tee ndoadorái va'erãha umi ta'anga, orrespeta va'erãha Jehová réra, ohayhu va'erãha umi enseñanza verdadera ha ojoayhu va'erãha ipy'aite guive. Upeichaite Magdalena, muy bien, iporãiterei aĩ ne comentario. Jahecháta entonces pe primer punto, ndojeadorái umi ta'angápe. Ñamoñe'ẽta párrafo 5, por favor. Jesús ningo ohayhueterei Jehovápe. Upévare oadora va'ekue chupe añoite, ndaha'éi yvágape térã oĩrõ guare ko yvy ape ári. Jesús ombo'e va'ekue idisipulokuérape ojapo hag̃ua avei upéicha. Upévare Jesús ni idisipulokuéra ifiélva ndoipurúi va'ekue umi ta'anga oadora hag̃ua Jehovápe. Ñandejára ningo peteĩ espíritu ha ni peteĩ yvypóra ndaikatúi ohecha chupe. Upévare umi ta'anga ojejapóva ni núnka ndaikatumo'ãi oñekompara Ñandejára Todopoderóso Jehováre. Péro ikatu piko jajapo umi sánto ra'anga ha ñañembo'e chupekuéra? Jehová ome'ẽrõ guare umi Diez Mandamiénto, pe segúndope he'i va'ekue, Nderejapói va'erã mba'eveichagua dios ra'anga, ni mba'eve ra'anga ojoguáva peteĩ mba'e oĩva pe yvágape, yvy ape ári térã ýpe. Ne, ne, re, perdón, ne ñe'ẽ, nereñesũi va'erã umíva renondépe. Ko mandamiénto ningo hesakã porãiterei umi ombovy'asévape g̃uarã Jehovápe. Mba'éichapa Jesús oadora va'ekue Jehovápe ha mba'éichapa ikatu jasegi iñehémplo? Sí, ahí Pepe, familia Ríos, Karen o, o Carmen. Karen. Jesús ohayhueterei Jehovápe, upévare oadora va'ekue chupe añoite. Omombe'u va'ekue idisipulokuéra ojapo hag̃ua avei upéicha, upévare Jesús ni, ni idisipulokuéra ifiélva ndoipurúi va'ekue umi ta'anga oadora hag̃ua Jehovápe. Ñandejára ningo peteĩ espíritu ha ni peteĩ yvypóra ndakatumo'ãi ohecha chupe. Upeichaite, muy bien, porãiterei ne comentario. Sí, hermano Velázquez, Ramón. Ha ko'ag̃aite peve oĩ pe orden, la Biblia-pe oĩ escrito. Ha jahechakáramo upeichaite jaadoraha hína Jehovápe ombo'ehaichaite Jesús ha ijapostolkuérape, pórke ha'e he'i va'ekue ánte ke oho yvágape, Pehekombo'ékena che pohekombo'ehaichaite avei. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Así que upévare iñimportante ko'ã mba'e ochukáva ñandéve avei ke ymaite guive ja Jesús mba'e ojapose pe segundo mandamiento-pe he'i va'ekue. Mba'épa he'i upépe? Uno de los eh, Imael. Ah, perdón, Imael, ñame'ẽta ñane hermana Diana-pe. Eh, sí, eh, ya Jesús ou mboyve, pe léipe, eh, o sea, umi diez mandamientos Jehová he'i Éxodo 20, 4 a 5, que mba'eve eh, ra'anga ndojapói va'erã hikuái, no? Ha he'i que nereñesũi va'erã umíva renondépe. O sea, Jehová iklaroite la ombo'éva ha la ojeruréva ipuévlope. Ha oĩramo jepe umi puévlo ojapóva upéva, ha'ekuéra ndojapói va'erã ojedistingi haguéicha. Así que umi israelita oikuaa porãma, después Jesús ou ha ndojapói upéva, así que klaroite que umi cristiano ndojapói va'erã upéicha. Upeichaite, hermana, muy bien. Porãiterei ne comentario. Jaseguíta entonces jahecháta mba'érepa ñande jasegi ko'ã ejemplo Jesús ohejava'ekue. Párrafo. Umi, umi historiador he'i pe síglo primérope umi kristiáno oadora hague Ñandejárape añoite. Por ehémplo, peteĩ lívro de istória he'i ko'ã kristiánope katuete ombojeguarúta hague oje'éramo chupekuéra ojepurutaha umi ta'anga umi lugár oadorahápe hikuái Ñandejárape. Ko'ág̃a rupi avei ñande testígo de Jehová jasegi umi kristiáno ypykue ehémplo. Ñande ndajaipurúi umi ta'anga ha nañañembo'éi umi sántope, umi ánhelpe ni Jesúspe jepe. Avei ndajapurahéiri pe himno nasionál ni ndajajapói mba'eve oentendekátava jaadoraha ñane retã. Toiko la oikóva ñaiméma desidído jajapótaha la Jesús he'i va'ekue, Ñandejára Jehovápe readora va'erã. Mba'e ehémplopa ñande testígo de Jehová jasegi jaadora hag̃ua Jehovápe? Hermano Imael. Apa ohechauka porã ñandéve ajépa jasegi jaadora Jehovápe Jesucristo ojapo haguéicha. Mba'e omoĩti ejemplo ko'ápe umi primer historia omombe'u pe libro he'i umi cristiano primerogua katuete ombojoguarueténe hague chupe ojerõ g̃uarã chupe ojeipuru hag̃ua ta'anga. Ha ñande ko'ág̃a rupi avei ndajaipurúi upéva porque Jehovápe ndogustái ajépa ha jasegi umi iñejemplo o umi isiervokuéra ypykue mba'éichapa oadora Jehovápe ha oipota heseite. Ha principalmente ja'éma haguéicha jaipuru pe ejemplo Jesús ojapo hagueichaite. Ha ni Jesúspe avei ni umi ánhelpe ndajadorái porque ni ñane retã ni ni otra cosa ni umi nacional pe ndajapurahéi ajépa. Upéva ohechauka porã jahekuaaha diferencia que Jehovápe añoite ha jadora va'erã. Upeichaite Imael, muy bien. Excelente, oñemyesakã porã ha así, hermano Damián. Claro, Jesús había aclarar porã, ¿no? Cuando Jahecha Mateo 4:10, Satanás ojerure chugui adoración. Entonces, derechoite okontesta chupe, Ñandejára Jehovápe readora va'erã ha chupe añoite reservi va'erã. Onega upe adoración Jesús, ontende la idea, no? Ha odeja en claro avei, no? Así que upe Jesús he'íva, upe ojapóva umi cristiano del siglo primero avei, ome'ẽ la base, no? Mba'érepa ñande avei ñane tiémpope ndajadorái umi tanga, santo, algún tipo de ángel, no? Umichagua mba'e ojapóva la gente, ni a veces umi cosa ojepurúva, por ejemplo, peteĩ nación-pe, no? Umi himno nacional, umi bandera, umichagua signo este, político avei, no? O peteĩ lugar-pegua. Upeichaite, Damián. Muy bien, porãiterei ne comentario, excelente. Jahechamiamína pe párrafo 7 omyesakãve ñande avei otro punto importante. Ko'ág̃a rupi umi hénte itarovapa umi líder rrelihióso oñe'ẽkuaáva ha ifamósovare. Ha'ekuéra omotuichaiterei ko'ã líder rrelihiósope ha haimetéma voi oadora chupekuéra. Umi hénte omonehe umi ijiglesiakuéra, ojogua umi lívro ha ome'ẽ heta heta pláta oapoja hag̃ua chupekuéra. Oĩ umi ogueroviáva káda palávra he'íva hikuái. Ni Jesucristo voi ojaposérõ ojaparesérõ chupekuéra no noñe'ẽmosionamo'ãichéne la peichaite peve. Péro ñande jadoráva Jehovápe ha'e oipotaháicha, ndajasegíri umi yvypórape ni nañamotuichái chupekuéra. Jarrespetáramo jepe umi ñandegiávape, siémpre ñanemandu'a ko Jesús he'i va'ekuére, Peẽ enterovéva oñoermáno. Ñande nañamomba'eguasúi umi yvypórape, taha'e umi líder rrelihióso térã governánte polítikope, ha ndajaapojái avei chupekuéra. Ñande niko ndaha'éi polítikape, ñande niko ndajaikéi polítikape ha ndajajehe'ái ko múndore. Entéro ko'ã mba'e ñande tuicha ñande diferénte umi rrelihión he'ívagui ijehe kristianoha. Mba'e mba'épepa ñande diferénte ñande testígo de Jehová umi ótro rrelihióngui? Sí, hermana Aviso. Claro, umi hénte osegi umi líder religioso. Ha'ekuéra ombotuicha ko'ã líder religioso ha omyenyhẽ umi iglesiakuéra, ojogua umi lívro ha ome'ẽ heta heta pláta oapoja, no, chupekuéra. Sin embargo, umi testigo de Jehová ndajasegíri umi yvypóra ni nañembomba'eguasúi ni tampoco jaapoyái chupekuéra, sino que imandu'a lo que dijo Jesucristo en Juan 18:36, no? Que en parte Jesús he'i que che reino ndaha'éi ko mundo pegua. Muy bien, upeichaite. Sí, hermano Velázquez. Claro, ñande jahecha que ko'ã tiempo-pe umi gente osegi umi gente-pe umi pa umi mbo'ehára japukuérape, porque por emoción ha filosofía rupive ha'ekuéra hekombo'e gentekuérape. Upéi he'ihápe la información Jesucristo oúramo nopenamo'ãi hikuái hese. Mba'ériko? Porque Jesucristo nomomba'éi umi gentekuéra umi yvyporakuérape, ni nome'ẽi chupekuéra igusto. Upéicha nosegimo'ãi Jesúspe. Ñande japredika jave la gente heta oĩ oaceptáva, pero upéi oheja ndoestudiavéi porque no noñeme'ẽi chupekuéra igusto ápe la Ñandejára ñe'ẽme. Upeichaite, Ramón. Muy bien. Así que upévare era importante la he'i va'ekue Jesús ahí pe Mateo 23, del 8 al 10 pe ajépa. Mba'épa ha'e upépe omyesakã porã avei ha he'i, Sí, hermano Jesús. Sí, péichaite la idea, porque a veces ñandéve por ahí también tenemos la tendencia, por eso el esclavo o publicar algunas veces que no tenemos que estar dándole demasiado énfasis kuimba'e. Entonces, y mi hermano, entero de y mi hermano, o sea que nosotros somos todos hermanos, sea cuerpo gobernante, sea anciano, sea quien sea. Entonces, es muy importante tener en cuenta, porque la tendencia nuestra a veces es pasarlo la raya. Y eso puede ser un problema religioso. Upeichaite Jesús, muy bien, iporãiterei avei. Así que upévare Jesús oheja claro ajépa mba'érepa iñimportante ñande jareko presente. Muy bien. Ha upéva jahecháta ko'ág̃a pe segundo punto, jarrespeta Jehová réra. Ñamoñe'ẽta el párrafo 8, por favor. Peteĩ vuéltape Jesús oñembo'e va'ekue Jehovápe ha he'i chupe, Che Ru, emotuichána nde réra. Jehová voi okontesta va'ekue upe ñembo'e ha hatã he'i yvága guive ombotuichaha héra. Jesús opredikárõ guare ko yvy ape ári siémpre ombotuicha va'ekue Itúa réra. Upévare ikatu ja'e umi kristiáno verdadérope g̃uarã ha'eha peteĩ priviléhio oipuru Jehová réra ha oikuaauka upéva ótrope. Mba'éichapa ñande jaikuaa Jehová oipotaha ñambotuicha héra ha jaikuaauka ótrope? Hermano Fabián. Jahechakuaa pe relato de Juan 12:28 pe ñembo'e rupive Jesús he'i Itúape ombotuicha hag̃ua héra. Ha Jehová orresponde chupe de que ombotuicháma hague la héra, péro ombotuichavéta gueteri. Ha upéva ojapo Jesús opredikárõ guare ko yvy ape ári ha ombotuicha Jehová réra, opa rupive itiémpope, ajépa. Entonces, upéva ohechauka ñandéve de que Jehová oipota hague oñembotuicha la héra ha ojekuaauka ótrope avei. Upeichaite, Fabián, muy bien. Sí, hermana Dayana. Jaikuaa porãiterei que Jehová voi oiporavo la herarã, no? Ha ndaha'éi porque ogusta chupe la héra, sino porque orrepresenta mba'eichaguápa ha'e, no? Umi mba'e ha'e ikatu ojapo, no solamente ipropósitope, sino ñandéve guarã, o sea, ñande kásope avei. Así que Jehová oipota entéro oikuaa moõ pevépa ñanderayhu ha mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ. Así que heraha orrepresentaha mba'eichaguápa Dios ha'eha ha opa mba'e ha'e ojaposéva ikatu ojapo. Upéa káusare rokompartise upe héra entéro persóna oikuaa haguáicha. Upeichaite. Muy bien, excelente. Jahechamiemíta mba'éichapa umi cristiano ypykue ohechuka ñande mba'éichapa omomba'éva orrespetáva'ekue. Ñamoñe'ẽta el párrafo 9, por favor. Síglo primérope, oñepyrũ riremínte pe kongregasión kristiána, Jehová imandu'a umi hénte ótro tetãyguáre. Ha ijapyteguikuéra, ha'e oipuru oñepyrũ oiporavo peteĩ puévlo ogueraha va'erã héra. Ko'ã kristiáno ovy'aiterei va'ekue oipuru haguére Ñandejára réra ha oikuaauka haguére upéva ótrope. Ha'ekuéra ningo py'ỹinte voi oipuru va'ekue Ñandejára réra, taha'e opredika jave térã oeskrivi jave umi lívro oĩva la Bíbliape. Péicha ohechauka hikuái ha'ekuéra añoite ha'eha pe puévlo oikuaaukáva Jehová réra. Mba'éichapa umi kristiáno ypykue ohechauka va'ekue orrespetaha Ñandejára réra? Sí, familia Pepe Raquel Barrio o Rosana. Ha'ekuéra ohechauka va'ekue orrespetaha Jehová réra, he'iháicha voi Hechos 15, 14, pe téra Jehová voi ome'ẽ va'ekue chupekuéra, vy'ápe oiporúvo he'i opredika jave térã oskrivi jave Jehová réra entéro umi párte oĩva la Biblia. Upeichaite, Rosana. Muy bien. Sí, eh, Lisandro. Los cristianos del siglo primero estaban orgullosos de usar el nombre de Dios y dárselo para conocer a otros. Muy bien, Lisandro. Porãiterei, excelente. Sí, Jesús. Sí, avei iñimportante, importanteterei porque a distinguir la diferencia con los dioses de las naciones. Porque heta dioses cada uno héra. Pero sin embargo, el apóstol kuéra o menciona héra del Dios de Israel, Jehová. Porque ellos conocían muy bien quién era héra, ¿verdad? Pero las naciones tenían cada uno su Dios, con su nombre. Por eso la diferencia, y por ahí te iba, como cita el libro de Hechos más adelante, 2, 14 y 21, que realmente péicha ojechauka hikuái. ha'ekuéra añoite ha'eha pe puévlo oikuaaukáva Jehová réra. Upeichaite Jesús, muy bien. Ha según si uno buscó la nota, ohechukáva ñandéve pe Atalaya el primero de julio del 2010, mba'épa ohechauka upépe? Si la familia Maldonado? Claro, porque muchos pensaban que en la antigüedad ya se había eliminado el nombre de Jehová. Pero entre estudios que se hicieron, se encontraron ejemplares de la Septuaginta, ¿no? Que era la Biblia traducida al griego de las escrituras hebreas, o sea, las escrituras hebreas traducidas al griego, que era el idioma que más se usaba en aquel momento. Y bueno, decían que siempre aparecía el tetragramatón y no la palabra Kyrios, que quería significar Señor, ¿no? O sea, ya en aquellos tiempos, los cristianos que se reunían, a veces en lugares muy distantes, usaban esta Biblia y figuraba el nombre de Jehová. Entonces ellos lo utilizaban y se lo daban a conocer a las personas. Muy bien, Mario. Upeichaite. Así, hermano Humberto. Justamente ko Atalaya del primero de julio del 2010 ocita péa oanalisa porãkuri upéa pe situación. Ha pépe omyesakã, porque ojetradusíkuri principalmente la hebreo he'ihaguéicha Mario ha okomentaháicha ko Atalaya, la griego, ha la griego koiné la ojeipuruvéa upéa pe épokape. Ha oĩ alguno oasegura de que ojeipyruha pe palabra Kyrios, pero pe palabra Kyrios he'ise Señor o Dios-pe. Pero upéi oñeanalisa porãre ojehecha de que oapareseha pe umi cuatro pe tetragramaton-pe, YHWH. Ha upéa jaikuaa la traducción he'iha Jehová. Ha péa la ojeipuruvéakue, péa la conclusión. Ha tanto upéa pe griego, como en la época de los apóstoles ojeipuruvéakue ko griego, ojeipuru la Jehová réra. Upéa la oñeafirmáva porque oĩ escrito kóa ko sigla jaipurúva ñande ha ko'ág̃a peve omyesakãva ha omomba'eguasúva la Jehová réra. Upeichaite, Humberto. Muy bien. Porãiterei ñane comentario omyesakã porã ñande pe ñemañaha. Ajépa. Jahechamína el párrafo Dios ochuka ñande la prueba ñande jarekóva como testigo. Ohechaukápa umi testígo de Jehová ha'eha pe puévlo ogueraháva Jehová réra? Jahechamína umi pruéva. Ñane tiémpope, heta líder rrelihióso ojapo ikatúva guive ani hag̃ua umi hénte oikuaa Ñandejára réra. Por ehémplo, ha'ekuéra oipe'a Jehová réra umi Bíbliagui ha oproivi voi ojepuru pe téra umi ijiglesiakuérape. Ojekuaa porãiterei ningo ñande testígo de Jehová añoite jarrespeta ha ñambotuichaha Jehová réra ha'e omereseháicha. Ndaipóri ningo ótra rrelihión oikuaaukáva peichaite peve Jehová réra ñande jajapoháicha. Ñande ñañehenói testígo de Jehová. Upévare jajapo ikatúva guive jaikuaauka ha ñambotuicha hag̃ua Jehová réra. Ñande ñaguenohẽma más de 240 millones de Biblia Traducción del Nuevo Mundo de las Santas Escrituras, oipurúva Jehová réra umi lugár umi ótra traduksión nomoĩri haguépe. Avei ñaguenohẽ más de mil idiómape umi puvlikasión bíblica oipurúva Jehová réra. Mba'e pruébapa oĩ ñande testígo de Jehová ha'eha pe puévlo ogueraháva Jehová réra? Hermano Virginio. Prueba en realidad hesakã porãitereíva, porque jaikuaa, por ejemplo, ko mundo tuichakuére heta religión oĩ ha oĩ aie, ko religión, por ejemplo, oborra hikuái, oñeha'ã oñongatu, oñomi la Ñandejára réra. Oipe'a voi la Ibibliakuéra ha ojeprohibi oñemenciona inclusive pe nombre péa. Inclu a, el, a nosotros, por ejemplo, como testigos de Jehová, primeramente ya saca lo contrario, porque pe organización rupive voi jaipurúma Ñandejára réra, ha'évo, por ejemplo, testigo de Jehová. Además de eso, ya entero la Biblia ojejapóva guivépe oĩ Ñandejára réra, avave ndoipe'ái, sino que oñemenciona. Ha no solamente upéva, sino que ñañeha'ã voi jaikuaauka oĩva guive ko múndope la héntepe Ñandejára oguerekoha héra ha ha'e heraha Jehová. Mientras que la gente, por ejemplo, muchas veces ni siquiera ndoikuaái la Ñandejára réra por culpa de eso. Pero gracias a la organización de Jehová, ñande jagueraha rupi héra, sí ojekuaa Ñandejára réra. Upeichaite, Virgilio. Muy bien, iporãiterei. Ha según ochuka ñande peteĩ nota upépe, mba'épa oiko raka'e, peteĩ ejemplo omoĩva pe 2010, 2008-pe, mba'épa ochuka hermano Fabián? Claro, jahechakuaaháicha pe ilustración-pe ha odescribiháicha ñande ko párrafo-pe avei, otra cosa ohechaukáva avei mba'éichapa ñande jagueraha Jehová réra ha'e la cantidad de traducción ojedistribuía ko mundo-pe la Biblia rupi orekohápe Jehová réra. Entonces la gente oikuaa upéva. Ndaha'éi upévante, sino que ko tembiapo ojejapóva ojeguerahauka ojekuaauka pe mensaje Jehová réra ha ipropósito opa ko yvy tuichakuére. Ha ñande como testigo de Jehová ñañeidentificávo péicha, la gente oikuaa ha oñeme'ẽ en cuenta avei de que ñande ñarrepresentaha chupe. Ha péicha ñande jahechauka ñambotuicha ha jarrespetaha la Jehová réra. Upeichaite, Fabián. Muy bien. Sí, familia González, por favor. Ko ta'anga verdaderamente es lo que sucede, ¿no? Es la realidad, porque la traducción del Nuevo Mundo, una vez dijo la organización que si la pondríamos podría dar la vuelta al mundo. Y en esta ilustración se ve eso, ¿no? Los hermanos que en todo el mundo están predicando. Ya el nombre de nuestra religión hace honor al nombre de Jehová, porque nos llamamos testigos de Jehová. La gente sabe de Jehová, aún nombrándonos, aún no nos, no, aunque no nos quieran. Por eso, upévare ikatu ha'e umi cristiano verdaderope guarã ha'e peteĩ privilegio oipuru Jehová réra ha oikuaauka upéva ótrope. Nosotros realmente sentimos un honor de llevar su nombre. Upeichaite, Mirta. Muy bien, porãiterei ne comentario. Así que ko'ág̃a ochuka ñandéve hajépa ha pe punto ochukáva ahí pe 2008 oiko va'ekue mba'éichapa pe Papa Benedicto directamente he'i que onohẽka pe ibibliaguikuéra ikatu hag̃uáicha nave ndoikuaái la Ñandejára réra hajépa. Así que muy bien, mba'éichapa. Así, hermano Jesús. Sí, importante tener avei acá la avei dice ñaguenohẽ más de 1000 idiomas, pero traducido héra, porque todos los idiomas no es lo mismo que diga Jehová o Yahvé, otro nombre. Entonces, nosotros que hablamos guaraní o castellano sabemos muy bien interpretar el nombre y pronunciarlo. En otros idiomas lo van a pronunciar diferente, pero la importancia de entender qué significa héra. Muy bien, upeichaite. Jahecháta pe tercer punto, ehayhu umi enseñanza verdadera. Ñamoñe'ẽta párrafo 11, por favor. Jesús ningo ohayhu va'ekue umi enseñanza verdadera. Umíva hína umi enseñanza ohechaukáva mba'eichaguápa Ñandejára ha mba'épa ojapóta. Umi mba'e Jesús ojapóvare ohechauka va'ekue ha'e ogueroviaha ko'ã enseñanza ha upévare ombo'e umíva umi héntepe. Jesús segidorkuéra teete ohayhueterei va'ekue avei umi enseñanza verdadera. Apóstol Pedro he'i va'ekue voi pe rrelihión kristiána ha'eha Ñandejára rape, pórke ojegia umi enseñánsa verdadérare oadora hag̃ua chupe. Umi kristiáno ypykue ningo ohayhu va'ekue umi enseñánsa verdadéra. Upéicha rupi orrechasa hikuái umi idéa personál, umi kreénsia rrelihiósa ha umi kostúmbre oñemoĩva umi enseñánsa verdadérare. Upéicha avei ko'ág̃a rupi umi kristiáno verdadéro oñeha'ãmbaite oiko pe añetegua rapére. Upévare ojasegura hikuái oñemopyendaha hína Jehová ñe'ẽme pe oiko lája ha umi mba'e ogueroviáva. Mba'éichapa ohechauka va'ekue umi kristiáno ypykue ohayhuetereiha umi enseñánsa verdadéra? Sí, la familia Infram. Gracias, Rito. Jahecha ko párrafo-pe ojeexplica lája que umi cristiano ypykue ohayhu va'ekue pe enseñanza verdadera porque hikuái orrechasa umi idea personal, umi creencia religiosa ha umi costumbre oĩ va'ekue ijerére. Porque pe texto de Colosenses 2.8 he'i que justamente peñatende ani avave pende raity iñuhãme oiporúvo yvypóra arandu ha he'ívo peẽme vyrorei pendembotavy hag̃ua. Upévare ha'ekuéra justamente oheja ñandéve peteĩ ejemplo ikatu hag̃uáicha avei ñande jasegi ha he'i avei ñande ápe pe párrafo que umi cristiano verdadero ha'éva ñande ñañeha'ãmbaite va'erã jaiko pe añetegua rapére. Upeichaite Ana, muy bien, muy bien. Sí, hermana Belén. Con el comentario de Ana, importante en estas fechas en las que muchas personas siguen tradiciones que realmente no tienen un apoyo bíblico, saber que ñande cristiano teéicha ñañeha'ã jaiko hag̃ua pe añetegua rapére, ajépa. Y seguido a eso, el texto de Colosenses, he'i ha'ekuéra ojevale yvyporakuéra tradición-re, umi mba'e oñepensávare ko mundo ha ndaha'éi Cristo ombo'évare. Así que nunca, nunca tanto como en estas fechas, ñande javy'aiterei porque realmente nos manifestamos diferentes al resto del mundo, aunque muchas veces eso moleste o resulte una incomodidad para el resto de la gente, ¿no? Upeichaite, muy bien, muy bien. Así, hermana Ana Maldonado. Avei ohechauka ñandéve que ñande jaadoraha con espíritu de la verdad a Jehová. Que es decir, jaheja ha'e ñande guía jaadora hag̃ua chupe ha jajapo hag̃ua umi con la verdad umi oĩporãva en armonía con su voluntad he'íva guive ñandéve. Upéva ohechauka que ñande javaloraha porque como testigo jajapopaite la ha'e oipotáva. Upeichaite, muy bien. Upévare iporãiterei la he'íva tercera de Juan 3 al 4, ha ajépa upépe he'icha aiterei mba'éichapa peẽ pejapo hína ko'ã mba'e, no? Muy bien, jahechamína el párrafo 12, por favor. Ñande testigo de Jehová ndaja'éi ñandejehe jaikuaaha enteroite mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme. Sapy'ánte jajavy avei mba'éichapa ñantende peteĩ enseñánsa oĩva la Bíbliape térã mba'éichapa oñeorganisa pe kongregasión. Péro upéva nañandesorprendéi-va'erã, pórke la Biblia ohechauka porã Ñandejára puévlo mbeguekatúpente voi oentendetaha ohóvo umi enseñánsa verdadéra. Jehová ningo omyesakã la verdad sa'i sa'ípe, ha ñande ñanepasiénsia-va'erã ñaha'arõ aja ha'e omyesakã porã. Umi ermáno oĩva pe Cuerpo Gobernante-pe pya'e porã ojapo umi kámbio, ohechakuaáramo tekotevẽha ñakambia ñantende lája peteĩ enseñánsa oĩva la Bíbliape, térã jajapo lája peteĩ mba'e. Heta rrelihión he'íva ijehe kristianoha ojapo umi kámbio opyta porãséguinte umi héntendi, térã ome'ẽségui gústo ko múndope. Ñande testígo de Jehová katu jajapo umi kámbio ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre ha jaadora hag̃ua chupe Jesús ojapo haguéicha. Ñande ndajajapói umi kámbio jajegia rupi umi hénte ko mundopegua he'ívare, síno ñantende porãve rupi Ñandejára Ñe'ẽ. Ajéiko jahayhuete umi enseñánsa verdadéra. Mba'épa oiko pe Cuerpo Gobernante ohechakuaa jave tekotevẽha ojejapo peteĩ kámbio ha mba'épa ogia chupekuéra? Hermano Humberto. Oñekotevẽ jave ojejapo peteĩ kámbio ohechakuaa hikuái pe espíritu sánto rupive Ñandejára Ñe'ẽpe ojapo la kámbio oikotevẽva, orrekonose de ke oñeikotevẽha ojejapo umi kámbio ha ojapo. Ha'ekuéra ndoguerekói en kuénta oganaségui héntente, oñemoĩ porãségui algúno ojapoháicha umi rrelihión omoakãva umi rrelihión gua'u. Umi ajehechakuaa de ke Ndoperdeségui gente oñepyrũ oacepta gente opitáva, gente omendáva kuimba'e kuimba'éndi, kuña kuñándi, pero umíva oĩ contrario a la Ñandejára ñe'ẽ oĩva. Upévare añetehápe de que oñeikotevẽ jave ko cambio con organización-pe, ndaha'éi avei algo ocontradecía Ñandejára ñe'ẽ. He'iháicha Proverbio 4:18 he'íva hína umi justo rape ha'ete pe luz ohesapéva pyharépe, hesakã hesakãvéva ohóvo asajepyte peve. Péicha la Ñandejára ñe'ẽ ñarreconoce de que ojejapo kuri heta cambio Jehová he'íva a través del tiempo ojejapova'erãha. Pero upéva nde'iséi ijorgullosoha, sino que iñumildeha ha ndaha'éi ku oaceptáva oactualiza la gente ojurure lája. Upeichaite, Humberto, muy bien. Iporãite. Sí, hermano Damián. Claro, upéicha omoĩ ejemplo porã ñandéve, ¿no? Pe cuerpo gobernante. Porque realmente ohechauka ohayhuha la verdad. Upéva lo primeroite. Jahecha que Jesús peguarã ha umi cristiano siglo primero peguarã, la iñimportanteve upéva, la Jehová opensáva umi asúntore, ndaha'éi la gente opensáva. Cierto, a veces okomenta haguéicha pe hermano Humberto, ¿no? Ndogustamo'ãi la gente-pe. La gente opensa otra cosa, oharõ otra cosa ñandehegui. A veces que jaike movimiento social-pe, ¿no? Japoja hag̃uáicha umíva. Ha, bueno, ndogustamo'ãi la gente-pe. Pero la iñimportanteve mba'épa Jehová opensa. Así que jahecha que iñumilde hikuái ha siempre oĩ atento, ¿no? Ohecha hag̃ua si Jehová ontendeka de otra forma alguna cosa, pya'e ojapo umi cambio ha ontendeka avei ñandéve upe cambio. Upeichaite. Muy bien. Pe otro punto ohechuka ñande jajohayhu ñande py'aite guive ñamoñe'ẽmíta el párrafo 13, por favor. Umi kristiáno ypykue oreko va'ekue heta kualida iporãitereíva. Péro umíva apytégui pe iñimportantevéva ha'e va'ekue pe mborayhu. Jesús he'i va'ekue, Peẽ pejoayhúramo, entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Ko'ág̃a rupi, testígo de Jehová ñaiméva ko múndo tuichakuére, jajoayhu ha ñaime en unida. Ñande ningo ñanediferénte entéro umi ótro rrelihióngui, pórke ñaime hína peteĩ família tuichaitereívape jarekóramo jepe diferénte kultúra térã nasionalida. Umi rreunión ha asambléape ojekuaa porã voi mba'eichaitépa jajoayhu. Upéva ñandepytyvõ ko'ytevéntema ñaime hag̃ua segúro jaadoraha Jehovápe ha'e oipotaháicha. Parte A he'i mba'épa pe kualida iñimportantevéva ohechaukava'erã umi kristiáno tee. Familia Vega. Claro, ahí en Juan capítulo 13, versículo 34, 35, he'i péicha, Peẽ pejahúramo entéro umi hénte oikuaáta peẽ ha'eha che disípulo. Ko'ã pe kualida iñimportanteve ohechauka va'erã umi kristiánope. Upeichaite, Marco, muy bien, iporãiterei. Ha parte B he'i ñandéve mba'éichapa ñande testigo de Jehová jahechauka hína ko'ág̃a rupi pe kualida. Sí, Emilio. Está prendido tu cámara, ¿eh? Tu, perdón, tu micrófono. Ahora sí, ahora sí. Ahí abrió. Bien. Ñande testigo de Jehová ñane diferente ko otra religión kuéragui porque jahechakuaa upeichaiterei ñande ñane diferenteha chuguikuéra jajuayhukuaa, jahechaka pe mborayhu ojupe. Ha no, na, naha'éi ni dos años ojapo hína pe Asamblea Internacional ojapo va'ekue ápe ko Argentina-pe. Jahecha mba'eichaitépa hermano-kuéra ohechaka mborayhu entero, de diferente raza, diferente cultura, og̃uahẽ ko'ápe. Ha mba'éichapa los hermano-kuéra, todo igual, ndaipóri diferencia de personalidad ni de raza. Todo mborayhupópe odisfruta pe banquete espiritual. Así que gran diferencia oĩ de la otra religión. Upéva ñande ñareconoce que ñande ñaimeha peteĩ pueblo Jehová ojapo oescoge va'ekue ha upépe jahechaka he'iha Jesús mborayhu Jahayhúrõ ñane hermano-pe, jahechaukáta añetehápa, añetetépa hína japractica pe añetegua. Ha péva ha'e ñande ndajadudái, jareko bien seguro, bien en cuenta de que ñaimeha peteĩ pueblo unido y tuichakue, ko yvy tuichakuére, ha peteĩ pensamiento ñajareko, ñamomba'eguasu Jehovápe. Upeichaite, Emilio. Muy bien. Iporãiterei ne comentario. Ñamoñe'ẽmína el párrafo 14 ohechuka ñande otro ejemplo. La Biblia ningo he'i ñandéve, Pejoayhu va'erã pende py'aite guive. Ñande jahechauka jajoayhuha ñañeperdona jave ha ñaaguanta jave ñande ermanokuéra imperfeksión. Avei jaaprovecha umi oportunida jarekóva ñandepojera ha jarresivi porã hag̃ua ñande ermanokuérape. Umi ñandemopochy va'ekuépe jepe. Péicha jajoayhu rupi jahechauka hína ñande ha'eha kristiáno tee. Ñamoñe'ẽmína ikatúramo Colosenses 3, 12 al 14. Sí, Fernando, por favor. Ha peje'i, Peẽ ha'e rupi Ñandejára oiporavo va'ekue, ita'ýra ohayhuetéva ha penepotĩ rupi henondépe, pehechaukákena upéicharõ peiporiahuvereko ha pehayhuha pende rapichápe, penemba'eporã, peneumílde, peikoha py'aguapýpe ha penepasiensiaha. Pesegíkena peñoaguanta ha peneoperdona pende py'aite guive, oĩramo jepe penembopochýva peteĩ mba'ére. Jehová peneperdona haguéicha ipy'aite guive, peẽ pejapova'erã avei upéicha. Péro pejapóramo jepe ko'ã mba'e pejechaukava'erã avei péro peporohayhuha, pórke pe mborayhu oipytyvõ enterovépe oĩ hag̃ua unído oñondivepa. Muy bien, gracias Fernando iporãiterei nde lectura. Porandu he'i ochukaháicha ñande Colosenses capítulo 3, 12 al 14, mba'éichapa ikatu jahechauka jajohayhuha ñande py'aite guive. Mba'éichapa familia eh, Caballero? Jahechaukávo ñaimeha dispuesto ñañoperdonávo ñande py'aite guive ñane hermano-kuéra ofallárõ ñanendivéi, a veces ikatu ñandetrata vai o ñanedecepciona en algunas cosas, entonces jahechaukávo ko'ã cualidad pe mborayhu, ñañoperdona, ndajaikói ñande py'aro, jahasa por alto upe upe imperfección ha ñañoaguanta porque entéronte ñane imperfecto, tanto pe hermano ñaneofende'akue o ñande mismo jareko imperfección ha otro hermano ñaneaguanta ñande avei. Entonces péicha jahechauka jajohayhuha. Upeichaite, Fabián, muy bien. Upévare Colosenses he'i que pesegíkena pejoaguanta. Ajépa he'iháicha el hermano, ñane imperfecto ajépa enterovéva, no? Muy bien, hesakã porãiterei. Jahechamíta pe último subtítulo he'i, Peteĩnte hína pe religión verdadera. Ñamoñéta párrafo 15. Ñande jasegi avei umi kristiáno ypykue ehémplo hetave hendáicha. Por ehémplo, ñañeorganisa ha'ekuéraicha. Upévare jareko avei superintendénte de sirkuíto, ansiáno ha siérvo ministeriál. Ha ha'ekuéraicha avei jasegi Jehová he'íva ñandereko porã hag̃ua ha jarrespeta la ha'e he'íva pe matrimónio ha tuvýre. Avei ñande japrotehe pe kongregasión umi pekadór noñearrepentírivagui. Mba'e mba'épa avei ñande jasegi umi kristiáno ypykue ehémplo? Mba'épa ñande jasegi avei? A ver si familia Maldonado. Sí, hoy día vemos que las congregaciones están formadas por ancianos, siervos ministeriales, también están los superintendentes viajantes, y esto mismo es lo que ocurría en el siglo primero, con los primeros cristianos. ¿De dónde podemos decir esto? Bueno, si leemos Filipenses 1.1, Tito 1.5, vemos que Pablo nombraba a los ancianos, superintendentes y a los ministeriales también. Entonces, una prueba clara de que se sigue el modelo establecido por los apóstoles en el siglo primero. Upeichaite, Mario. Muy bien. Sí, Jesús. Perdón, Jesús. Le vamos a dar a Gustavo, por favor. Perdón, Jesús. Avei jahecha ajépa mba'éichapa ajépa ñande ja japrotege pe congregación ajépa oĩ jave umi pecador noñearrepentíriva ajépa ha oñeme'ẽ chupekuéra upe disciplina ikatu hag̃uáicha ajépa o oñeme'ẽ en cuenta ajépa umi mba'e ojapo va'ekuére ha ovolve jey Jehovápe. Umi otra organización ha'ekuéra chupe g̃uarã ha'etéicha tĩ mba'e ivaietereíva ko'ã ajépa la ojejapóva. Pero sin embargo, Jehová voi omoĩ va'ekue como léi pe congregación cristiana-kuérape g̃uarã ajépa ikatu hag̃uáicha ojegia ha ojekorrehi hag̃ua pe ã pecador-pe ajépa. Ha ñande avei ajépa jasegi umi cristiano ypykue ejemplo jajapo péicha hína avei ko'ã ñande tiémpope. Upeichaite, Gustavo. Muy bien. Iporãiterei. Ñamoñe'ẽta el párrafo 16, por favor. Jesús oprofetisa va'ekue oĩtaha heta he'íva ijehe ha'eha idisípulo, péro naentéroi ha'etaha idisípulo tee. Avei Ñandejára Ñe'ẽ ñandeavisa umi ára pahápe oĩtaha heta oservi gua'únteva Ñandejárape. Péro la Biblia omyesakã porã peteĩnteha ñande jerovia, térã peteĩnteha pe rrelihión Ñandejára oguerohorýva. Ñamoñe'ẽmíta Efesios 4, 4 al 6. Mávapa omoñe'ẽse ñandéve? Sí, Gladys Sosa ikatúramo. Oĩ peteĩ congregación añónte ha peteĩ espíritunte, oĩháicha avei peteĩ premionte ñaha'arõva ha Ñandejára ñaneinvita va'ekue jarresivi hag̃ua upéva, peteĩnte ñande Ruvicha, peteĩnte ñande jerovia ha peteĩnte pe bautismo, peteĩnte Ñandejára ha'éva enterove Túa, oĩva opa mba'e ári, ha'e ojevale opavavére ha ipodér omomýi enterovépe. Muy bien, muchas gracias Gladys por la lectura. Porandu he'i, mba'épa ñanembo'e Efesios 4, 4 al 6 he'íva? Mba'épa ñanembo'e? Sí, Ana Maldonado. Ohechauka ñandéve ñanembo'e en realidad que peteĩnteha, peteĩnte ñande ruvicha, peteĩnte ñande jerovia ha peteĩnte ñande fe ha peteĩnte Ñandejára. Ha'e upéva Jehová que oipuru oipurusévape ojapo hag̃ua la ivoluntad. Ha péva ikatu ñande avei jahechauka Opárupi ñañe'ẽva umi héntendi oikuaa hag̃ua chupe ha'e peteĩeténteha. Upeichaite Ana, muy bien. Ha mba'épa oiko hína ñande tiémpope ko ára pahápe, mba'épa jahecha? Según ochuka avei, sí, hermana Ángela. Ha ára pahápe ñande jaikuaa ke pe ko religión falsa omosarambi ápe amóa umi oservi gua'u Ñandejárape. Por eso he'i este, he'i pe Efesios, peteĩnte peteĩ la irreligión tee, ndaha'éi pe otro. He'iháicha Segunda de Timoteo 3 al 1 al 5, mba'éicha mba'éicha ha'ekuéra odemostra oservi gua'u Ñandejárape, ndaha'éi upéicha. Upeichaite, Ángela. Muy bien. Así es, Jesús. Sí, avei oprofetisa Jesucristo, Mateo 7, 21 guive 23 peve, que iba a haber este tipo de confusión, que realmente no todos, dice, le digan Señor. Y como vemos en el mundo tuichakuére, hetaiterei cristiano, pero todos diferentes ideas, diferentes, a veces guerra, oñorairõ uno otro, ndaipóri ocumpli mandamiento. Entonces, claro está que lo que Jesucristo dijo ocumplipaite. Upeichaite, Jesús. Muy bien, excelente. Ñamoñe'ẽta el párrafo 17, por favor. Upéicharõ, mávapa hína pe religión verdadera ñane tiémpope? Ñande ningo ñaanalisáma umi pruéva oĩva. Jahecháma mba'éichapa Jesús ñanembo'e va'ekue jaadora hag̃ua Ñandejárape, ha pe ehémplo oheja va'ekue umi kristiáno ypykue. Upévare ikatu ja'e ñande testígo de Jehová añoite ha'eha pe rrelihión verdadéra. Ñandéve g̃uarã ningo tuichaiterei priviléhio ñaime Jehová puévlope, jaikuaa porã chupe ha entéro umi mba'e ha'e ojapótava. Upévare, jasegíkena jajapo opa ikatúva ñaime hag̃ua segúro kóva ha'eha la verda. Muy bien, gracias hermano Gustavo y por ahí tenéis la lectura, excelente. Porandu he'i, mávapa hína pe religión verdadera ñane tiémpope? Hermano Fabián. Ikatu ja'e con toda sinceridad y convicción de que ñande testigo de Jehová ha'eha la única religión verdadera, porque las pruebas ñaanalizava'ekue ha la base bíblica ohechauka de que jasegiha fielmente el ejemplo de Jesús oadoraháicha Jehovápe ha umi cristiano siglo primero-pe guare. Así que upévare ikatu ñaime orgulloso ja'évo ñande añoite ha'eha pe religión verdadera. Upeichaite, Fabián, muy bien. Ñande aguara ñaĩ haguépe ko'ápe ajéva. Excelente. Sí, hermano Jesús. Sí, péichaite avei ñandéve responsabilidad ojechauka. Tiene que demostrarse esto, porque realmente le vamos a hablar a la gente de que es la verdad, pero tenemos que tener la conducta, poner el ejemplo, y por lo que enseñamos, por lo que decimos, bíblico. Seguita el ejemplo de Jesucristo. Así está, siempre Ñandejára ñe'ẽ. Entonces, péichaite la gente oenterá que el pueblo de Dios es diferente. Upeichaite Jesús, muy bien. Así que taha'e ha'éva situación jahasáva, ojesucedéva ñande jasegi jahechauka péa, ajépa? Upeichaite, muy bien. Jahecháta ko'ã tres puntos ohechukáva mba'éichapa ñande testigo de Jehová jahechauka hína jaadoraha Jehovápe añoite ha jarrespetaha héra. Mba'éichapa jahechauka hína. A ver si, hermana Justina. Gracias. Primero, punto he'i, aunque Jehová, aunque heta iglesia oipe'a ñande Ñandejára réra, ñande testigo, ñande testigo de Jehová ña, ña, ñañeha'ã jaiporu héra jaikuaauka hag̃ua ótro péicha ohechauka ñandéve ñande añoite ha'eha ke jaipurúva la Ñandejára réra. Entonces, péva omyesakã ñande Isaías 43, 10, 12-pe, Che hína Jehová, che amombe'u peẽme che réra. Entonces, ha'e oipota va'ekue avei ñande ñamombe'u la héra. Upeichaite, Justina, muy bien. Pe mokõiha he'i ha mba'éicha aípa jahechauka hína jahayhuha umi enseñanza verdadera. Familia González. Fernando. Bueno, así como en el siglo primero, ko'ág̃a avei, no? Porque ko hermano oasegura hikuái oñomepuendaha hína Jehová ñe'ẽme pe oiko lája ha umi mba'e ogueroviáva. Upeichaite, Fernando. Muy bien, así Jesús. Sí, avei cita, por ejemplo, texto importante tereíva como Proverbio 4.18, comenta Humberto. Sa'i, sa'i, katupe, de entender la verdad, pero cierto ja. Entonces, el pueblo de Dios no fue apresurado con las cosas verdaderas, sino que esperó el tiempo, como Coaga, por ejemplo, y diferente y tenéis a 100 años atrás. Entonces, todo esto tenemos que tenerlo en cuenta para que la luz fluya suavemente y con claridad. Muy bien, Jesús. Pues ahí te. Ha mbohapyha he'i ahí mba'éichapa jahechauka hína jahayhuha ñande py'aite guive. Familia Barrios. Ha jajapo upéva ñañoperdona jave ha ñaaguanta jave ñane hermanokuéra imperfección ha jaaprovechávo cada oportunidad jarekóva ñandepojera ha jarrecibi porã hag̃ua ñane hermanokuérape, jepe oimérã ñanembopochy térã jareko hendivekuéra alguna diferencia. Upeichaite, Raquel. Muy bien. Porãiterei ne comentario. Muchas gracias, queridos hermanos. La verdad que enseñanza ohechukáva ñandéve ko'ápe, peẽ pekomenta haguéicha, ñaĩ la religión verdadera-pe ha ñañeha'ã ñakumpli ñande avei Jehová oipotaháicha. Jepe ijetu'u la situación ko'ã tiempo-pe cada uno Jehová ohecha el esfuerzo jajapóva. Ajépa, excelente. Muy bien, muchas gracias enterove, iporãiterei pene comentario, excelente preparación. Así que ñamohu'ã hag̃ua ñande aty ko arapegua, poinvita ikatúramo japurahéita ñande purahéi ryru número 3. Nde chemombarete ha chemokyre'ỹ. Ipyendáva Proverbios 14:26, ha pe ñane hermano Damián omohu'ãta ñandéve ñembo'épe ikatúramo. Ñañembo'e Jehovápe. Jehová ore Ru, realmente ropurahéi haguéicha angete, rojeroviaite nderehe, roikuaa ke nde siempre eĩ ore ykére, oremombarete hag̃uáicha, oremokyre'ỹ hag̃uáicha Jehová. Ha ko pandemia-pe justamente rohechave upéa. Mba'éichapa ore guia, ore protege, espiritualmente roiko porã Jehová, rohecha incluso pe congregación, mba'éichapa osegi oñakãrapu'ã, oprogresa espiritualmente. Así que ebendeci pe congregación Rosario pegua ikatu hag̃uáicha osegi mbarete. Roñeme'ẽ en cuenta que aunque ha'e peteĩ golpe ko mundo peguarã pe pandemia ha umi mba'e oikóva Jehová, idiferente nde pueblo-pe. Ore rosegi roheka forma ropredika hag̃uáicha, rojapove hag̃uáicha nde servicio-pe Jehová, ha incluso umi reunión, asamblea, entero mba'e osegi ojejapo. Ha péa nde káusare Jehová. Así que rovaloraiterei upéva, que realmente ore testigo de Jehová ore diferente, porque nde ore entrena, ore prepara futurorã Jehová, upe mundo pyahúpe roikotahápe py'aguapýpe, tranquilo, ha rodisfrutáta verdaderamente Jehová. Gracias ko'ág̃a ikatu haguére roguereko peichagua reunión, que oremokyre'ỹ ikatu avei ko'ág̃a upéi roñemongeta ore hermanokuérandi ha rodisfruta hendivekuéra avei Jehová. Ko'ã provisión ohechauka umi bendición ikatútava rodisfruta avei upe mundo upe paraíso pyahúpe. Gracias Jehová siempre rome'ẽ entero ko'ã mba'ére nde Ra'y Jesucristo rérape, romoguahese hese ko ñembo'e ne rendápe Jehová ha ro'e ndéve. Amén. Gracias, Damián, y por ahí increíble conferencia. Muchas gracias, Mante Angirũ. Por la increíble conferencia, hermano. Levántate del piso, ¿no? Muchas gracias. Gracias por la Gracias, hermano Damián. Dios te ahí. Gracias, Gustavo.